Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Niki kera batangiye kongorera banezerewe. Imana ishimwe. Ngahe basubize ngo bukeye. Bukeye arimo aramwicare hasi. Yesu Kristo turagushimiye Mana, izina ryawe rihimbazwa cyane Yesu. Haleluya. Turaguhimbaje kubw'umugoroba turemeye kunezerwa nk'Imana. Izina ryawe ryongezwe cyane Mana. Uri Imana igira neza, uri Imana itanga, uri Imana y'ubuntu n'impuhwe, uri Imana yihariye mu mikorere n'imivugire. Turaguhimbaje Mwami Yesu. Muri zavuga ngo navuga imirimo yawe, nahera mu gitondo bukira pavuga imirimo y'amaboko yawe Mana. Yesu Kristo mwana w'Imana, jambo ry'Imana tugira ngo kandi ngo natwe ngo twari dukwiye kugira umujinya nk'abandi bose, ariko ngo kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi ngo yaduhinduranye bazima na Kristo. Mana turaguhimbaje kubw'umugoroba utaye mu bugingo bwacu nguko watashe mu nzu ya Zakayo Mwami Yesu, uramubwira ngo ururuka ngo kuyu munsi ndarari wawe. Mana tugirire neza, turagushimiye kandi turaguhimbaje, uhimbazwe kandi ushimwe none gazana iteka ryose ni kubwawe Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe sana. Imana ishimwe. Turashima Imana iduhaye igiteramo cyiza. Imana ishimwe. Turashima Imana itanze umunezero mu mitima y'abantu. Imana ishimwe cyane. Bwana asifiwe. Yes.
litatimika siku hiyo ya mwisho, hautasikia injili. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo jua litatimika siku hiyo ya mwisho, hautasikia injili. Atakusanya makapi yote yatatupa motoni, rafiki utakuwa. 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 Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko. Uliyelikata neno zuri la Mungu utakaponyamaza. Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko. Uliyelikata neno zuri la Mungu utakaa wapi? Mahubiri
Mwicare hasi. Mwicare hasi. Mwicare. Mwicare. Bwana asifiwe. Mwicare hasi. Kweli. Mwihangane. Bwana asifiwe. Amina. Watere haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Perezida w'Amerikiye ari mu muco ko turamwitegereza nta mwanya wacu atekera ngo awutahane. Oya ntagira uruhu. Sigo. Nta masaha yacu yiba ngo ajane muhira. Kuko iwawe yasize umwanya uriyo. Tege umuntu azagira ngo afite uruhu. Nta mwanya wacu utekera ngo ujane. Oya. Umwanya turawukoresha twese hano. Reka dutubura igitaramo. Uriya mugabo nawe azahagarikira kandi n'umuvuga butumwa mwiza. Twitse igitaramo hasi twumva ijambo. Umushitsi agiye kuvuga. Bwana asifiwe sana. Tuzamurire amaboko Imana. Haleluya! Twongere kandi duhereze icyubahiro Imana. Haleluya! Sawa. Kirazira kubwira umuntu ko umukunda mutarasangira atanicuramo. Mubaze muhagarika ifirimbi. Sinza mpubuka kandi sinderanja. Ndavuga iyo bikenewe iyo bidakenewe nkareka. Kandi je sinza mvango murakoze kumpa ijambo. Oya. Ndakugira ngo urakoze kumpa umwanya. Kuko ijambo tarifise. Narihawe na nyene ijambo. Kristo Yesu. Yes. Tongere tuzamura amaboko Imana. Haleluya. Haleluya! Natekereje pastor muzana ikindi giseke. Nta muntu dutangisha ku nguvu. Uratanga ico ufise nikiri ku mutima. Ngomba kuzogaruka ziriya biro z'icubahiro za hariya bazizi barazizi. Nagiye sanga ntihaka ndababara. Muyobozi mureke dutanga ituro ryo kwatsa hariya hantu habone.
nimutanatanga nzokwama ndavyikorera ariko kugira ngo simbatwara umugisha ariko uri ngaha muyobozi zana igiseke turi gutwara umwanya turiko turagora abantu udafise ishikanwa n'ishimwe yirekere nta kibazo tugomba kwatsa hariya habone abantu niho nicyo cubahiro ca mbere c'ahantu hateye imbere siko giseke cabuze papa sha uri umugabo wewe uzondondera ejo kandi nutandondera bizoba biheze ejo kandi nundondera mu gitondo ndumugabo ndubatse ndondera kuva saa 2 kuduga kugera saa 3 z'ijoro urenzaho ntabwo urimo mutange basha natwe dutange twatse hariya ahantu nanasigara batse ahandi kanda sabuni kanda wiruka hamwe warugeze umunota umwe twame dusubiza mikrofone ningukupura muhagarika jewe Yarakoze cyane. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Igisirimba kizakimera neza mu buryo ndashobora kukirangiza. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Tuzamuri Imana icubahiro. Ndanezerewe kabisa. Hallelujah. Ijambo ryavuze ngo mwishime muri Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Kakora ku makanzu ngurukamo. Mwishime muri Yesu iminsi yose. Iminsi yose. Ndanyu iminsi yose papa. Ngo mwishime muri Yesu mu gitondo nimugoroba saa 6 nijoro saa 9. Mu gitondo sizere. Bwana asifiwe. Amen. Ngo mwishime muri Yesu. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Mwaze ndakwakiriye. Na Faustin Imana ibaheze umugisha. Amen. Turi mu gitaramo. Turatarame. Nakiriye Patrick. Ndakwakiriye wa. Imana ibaheze umugisha. Cyugirire neza. Amen. Sabone nasubizemo. Mfite gahunda zose kugeza umuvuga butumwa ngiye kubwiriza. Ndazifite sinzica. Sabo uzi ukuntu uzuncuranga. Banzure kibindi byo hirya. Hano hazinira abantu bakeye. Niturangiza mvuga butumwa tubwiriza. Nta kindi kizoba gisigaye. Curange baze sanzwe. Banzure kikidare. Ihute. Munezerwe Imana. Munezerwe kugeza gutasha. Munezerwe.
Amen. Bwana asifiwe sana. Lazima nishuwaye. Hallelujah. Wanahagarike kabisa. Kunumva. Tuzamura amaboko. Hallelujah. Tuzamura amaboko baba. Hallelujah. Kongereka. Tuzamura amaboko lazima nishuwaye. Bwana asifiwe sana. Ariko ma. Jimela to. Imana igira neza kabisa. Amen. Umuntu uzakaza ibyishimo byo mu materaniro azahomba. Panda adumba. Uzutaha gutyo kabisa. Tuzamura amaboko bukeya. Hallelujah. Murakoze kabisa. Twicha. Murakoze. Bwana asifiwe sana. Nimuzamure ibiganza. Ayiwewe man. Nimuzamure ibiganza dutange haleluya. Nimuzamure ibiganza dutange haleluya. Nimuzamure ibiganza. Haleluya. Nimuzamure ibiganza dutange haleluya. Babaye gute? Nimuzamure ibiganza dutange haleluya. Nimuzamure ibiganza dutange haleluya. Izina rya Yesu. Muzamure. Muzamure ibiganza dutange haleluya. Izina rya Yesu. Nimuzamure irindi rimwe. Haleluya. Nimuzamure tuzamurire Imana. Haleluya. Nimuzamure dutange haleluya. Haleluya. Nimuzamure. Komera Imana amashyi menshi cyane. Murakoze cyane. Murakoze. Imana ibagirire neza kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo